Ca duɔ̱ɔ̱r wi̱c ɛ jek kɛ cieŋ ɛ kɛn i̱ pec liɛl gul na riaŋ. Bä rɔɔn ɛ ɣöö ma kɛ gat ɛma pec liɛl gul na riaŋ i̱ jɛ jɔɔk. Ɔ kä ba cɔl i̱di ɣöö wurɛ la ya cɔl kɛ ɛ gul liɛl miɛr. Ee a gat ciɛ gua̱a̱r i̱di jek kɛ cieŋ. A wa gul ɛ liɛl miɛr a wa mi miɛr liɛl lo gat ɛma ɛ buɔth mi yi liɛl miɛr. A wa cu ja cɔl i̱ ɛ buɔth mi ci liɛl pɛny a cɔl kɛ ɛ buɔth mi yi liɛl miɛr lo gat ɛma. Ɛ mi pɛny liɛl ŋi̱i̱c jɔɔk. Ciɛ gat mi yi riaŋ in riaŋ ɛ ti diaal ɛ kök. Ɛ gu wä dɔɔr pɛny liɛl pɛny liɛl. Ɛ wurɛ ma yi liɛl gu miɛr ɛ gu bɛy ni cia. Ya cuak kärä thɔya bɛ ya cuak yap dee la cuak kɛ ji̱ bɛ tiɛw la ka na muɔc kɛ ti del del. Tekɛ thok na bɛ pɛn a ral anɛ kɛnɛ nyar puat ba kuɛ. A wa yi mi pɛny liɛl. A ram mi ci riaŋ kɛ kuc tëë tɛ riaŋ kɛ ri̱ŋ ɛ mi la riaŋ ni ciaŋ ɛ mi la riaŋ ni ciaŋ. A lo̱ la wee ka̱cni gulɛ wä pɛny ni liɛl. Ɛ tɛm tɔɔdɛ kuël li̱i̱m nɔrɔ kuël li̱i̱m nɔrɔ. Baibol a dhɔt ɛ cieŋ guɔ̱r ni ka jak a kɛt kɛ niɛk guic. A wa tɛm tɔt ciek la leep rɔɔdɛ tɔrɛ kɛ Baibol. Ba jek kɛ Nyibol ciök 3. Ba jek kɛ Nyaluak ciök 7. Ba jek kɛ Mɛrɛ ciök 3 yom math a thakɛ. Ɛ tɛm tɔɔdɛ kuël li̱i̱m. A wa mi pɛny liɛl a kɔt diɔ̱ŋ tuc jɛ bɛ tiɛw. Ɣöö ɛ ci bɛ rɔɔn yiëëth yiëëth ɣöö math ɛ kuŋ wä ŋa̱c ɣöö wä kui̱ ɣöö ɛ wurɛ mi pɛny liɛl wurɛ i̱ gu riaŋ ɛ bɛy ɛ di̱i̱t ɔ. Ɛmɔ pɛny liɛl ɔ gua̱a̱r riaŋ. Kɛ ɣöö ɛmɛ gu liɛl pɛny maath gu lɛ riaŋ mi thiɛɛl mi te kui̱dɛ. Ɣöö ci bɛ rɔɔn maath ɛmɛ gu liɛl miɛrɛ. Ɛmɛ miɛr liɛl ɔ maath i̱ buɔth mi yi̱n liɛl miɛrɛ. What wrong with these people? Ɣöö ɛ gat mi yalɛ ɛ jɛ kuɔth kɛn gat mi yalɛ mɔnɛ ka. Shit, what wrong with these people?